Viens faire la connaissance de ce gars Joe, il s'appelle Jack, sa vie est tranquille, c'est l'hip-hop bar Joe. Fait le tour des bistrots, il a le track en train de se noyer dans l'ivresse. La voile reflète celle qui deviendra sa déesse. Un regard, il craque, tac, ça marche entre eux. Elle lui prend la main, regarde comme un dieu. Ses barges, le destin l'épargne. Prêt à s'éclipser en marge, les mains soudées. Son pote lui demande qui c'est, sans se tourner par cacher sa compagne. 5 ans plus tard, Jack a sa vie, bien réglé, l'osmose magique. Que tout le monde l'a pour l'arrivée de Maggie. L'hypnose opère et ce durant des années. Une petite blonde, MCP, c'est la plus belle, la prunelle de sa vie. Le monde, cet enfer fécondé par la thune immonde. Jack est parti taffer, laissant Maggie marcher seule. Et esselé, le fardeau, son sac d'école sur le dos, la suit, mais tristement, c'est pas le seul. Disparition de la fillette, ils s'intéressent à une autre tentative d'enlèvement qui pourrait les mener sur la piste du ravisseur de la petite. Un jour tragique, les deux adulateurs ne s'en remettent pas, complètement débités pour leurs pleurs, celles pour qui ils ont fondé leur quête. Le bonheur subitement les quitte. Jack craque, plaque son taf, le mec fait marcher ses contacts pour retrouver l'auteur du larcin. Le talion comme vaccin, dit-il, quitte à souffrir, je vais le buter. Une douleur telle la taille, sa nouvelle destinée. Me parle plus de ce mec là, j'ai plus de pensée, je suis malsain, pète un câble. Sa haine comme l'alcool, dit-il, est incapable de faire ça, sa femme prise pour cible. L'idée de croiser Mag, une dernière fois, Jack plante une lame dans le foie, le dernier souffle, j'arrive.